Дамир, где наши красавцы, которые там стояли? Нету, всё. Вот бунгало. Почему лежаки не унесло? Я понимаю, бунгало, но лежаки. До, после.